ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, konda una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo: Camel Park Hotel, The Bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorendera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu bw'omugusi. Chingiana ndo mwancho muligereria kirogenderete kubwatia EMERIBERIO nsigetaseni kia Ndizi TV ngo kwarigania SMS ya Amayia eri onkomanya ina kwariganirie asenchera eri yobwikirano asensemo ya Facebook gendera gotonyora gwitira Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News, aso mutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News eri otogendera gusanga na boigo kwemanya manki. Petronira mukeira nero koene kia chibicha nerio gichiago ikeire Joshua Auta kurwa sensemo yebimenyererio na nchireterane Everline Osero sanga na intwe guika OMOROBERIO toko ya chaka kurwa se county ya Kisii ya wase serikali ya county ya Kisii insebura ibu mugavana Paul Simbarati akubwatirana ne company ya mache ya Wasco babekire EMERIBERIO yokoene kiabuna abamenyi be county ya Kisii babeire bawikerera amache itukolya rero nigo baba gochakia OMOROBERIO yo asensemo ya Nyataro ward ya Nyakoe urachikokonya abamenyi ba nyekio gose ensemo ya Kiogoro ayarachikokonya abamenyi ba Kiogoro menyingwa na boigo balibetana inde Chinsa emecho nigo chinga kiecho abamenyi baboliwe gotumeka amache asenchira ebwenera tomurikito Josephat Amisi norobotiuru bono nigo irachiko bagikobera omugoko omonene abamenyi bikenyero Kenyataro na boigo Chinsemo chetainene nsemeyo magaye kambani ya Wasco kubatana mane county ya Kisii gochaka OMOROBERIO BW'AMACHE bwetangi irachiko bayikoneke yagachira mache na macha yenyere ko bagakonguswa anene gochia asemechi chiskuru na chikanisa chetanaine nsemeyo. Your Excellency, this proposal entails a coverage of 9.4 kilometers, an elevated water tank, and also we are going to do some water kiosk, one at Kiogoro and another one at Menyingwa Market. Your Excellency, we expect this project to benefit the residents of Menyingwa, Kiamavudu, Otaba, Masongo, and Nyataro. Your Excellency, today we are happy because also the county government, through your support, has been and has given us a hand in support of this project.
Omoyega uyu ni gonyara kobo gwikirani gwa bene no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati omokonyi oye Daktari Robert Monda gatia waziri we county ya Kisii elio koenekia buna abamenyi bensemi banyara koba bakonyora amache iga amache atoke binyorebi baada y'iki wiki kiria Lucia Totebia chi wiki 12 onyore tanginera ne chi pipe chiabekirwo chia semecheye ambaro barabuje ko we kioski na we kioski ngerate bakere minyingo ne kende kabere kiogoro e bioski ande mbaro robara abeka amache aichi nyomba chiabo gago kwana kurwa sensemeyo nigo omugavana Simbarati anyarire ko bakurwe kurate yae ucia sebande bonsi abaranyira ko bakubutora amacha yo nabo igo ko yaonia asenchera etabwenereti bibago biko na chipaye. We will not have mercy on you. Ayota kitaba abantu barwale bagende nyagitari. Ayota kitaba abantu bagende bali bakwenda chipiki bayisibi. Osero boygo. Ayota kitaba maitatu kanyagitari omwana okawo chikoiborworo majita yo mwana ago sibigo mungna ago isibi. Igo, I want to plead nainwe. Bali moko kudora chipaye motige. Omwaziri BW'AMACHE county ya Kisii Lea Bwari mboigo nigasemirie anene abamenyi be county yo banyara kwa bagotigana nembo yo gusimeka emerinka mumbale bale ne chindoche ingana yanyara kwa bago segetwa amonoga mugavana we county yo Paul Simbarati ekiagera twarigereirie mete yeto bageta around tafadhali governor emete to begete mbuya sane semete nere goto embura nere goto ebinte bingi lakini emete yege miringa mutoko beka kamuranje ige kolia amache alitobugate nga kitoko nyara koirenia amache roche emete miringa mwe rusuroche emete boigo abisi omugavana uyo Simbarati wetera ase wizara ya bachenu nechikoboge kwenekia obokoreri bwenyagitari ya kiogoro wanyara kwa bokoiranugwa asenchira yoboikerano kiogoro mpakomo na Susan Mochachi na alete ebyombo biwente kutumika onyeke kwete to wasoto kwa bisi. I want to ask you, rain on the people who are in charge of that facility. Kuripoti katasini Ndizi TV kure county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Muyamano muri keito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu siasa nigo ya beteteinse aburi tkureigoro asomuyega bwoko mwenya oyorengo mu MCB wodi ya NYAMAIYA Elijah Osiemo awasemono abanke barenge okwanira igoro yorache kogendereria oburayo bwo egati yabantu kuraseseme yomba bete bakwegerera nakogania kwe walibaga eriokora ase korende egati yabarayi kurwase mirengo yonzi babete bakumwakera ekoko mu muromwa Nyagusira asereta Christopher Osiemo nakonia abamenyi be wodi ya NYAMAIYA kumubwatia eriabega kogendereria oburayi bwo MCA ase wodi yo muri keitonde mo Stephen Namange Asomuyega bwoko esiko yo mweli yo kabiro mu MCA NYAMAIYA ward Elijah Osiemo siasa yobochori obokebura roberi gwasama tukale bosio ase ward yutetigiri maega Ntorigo tige ngapi ya NYAMAIYA na kujakera yaro ile acting MCA ya NYAMAIYA emechande elimu yote meli chana nyuma faraki wantelea kaenge ododo otwara a commission chikura tigo da koraga ila na vera ila na 6 months njibata ngo kubona mukuru ko ngwe myaka nchura terie garago jawa tena le go kwa MCA paka kaenge rogo tabukwana abakwani ao mbatemete gobeke birengereri byabo bene igoro obochori obwaboke ona bishende yose kaya ndingo na Madam Bata no se morioka iba tete hawa no introducing myself bueno takie kiare still tingo korege ndo ga NYAMAIYA ana maiso go kambata ai challenges aba ngobara mwe bindo we as good as Elijah
nonye nabo abaraya bange ba kisiasa amo na baikiranete nigo barochikanete bakomwakire koko momuro mwabo nyagusiro moke Chris Osiemo gukora ritengo ria chakire na momuro mwabo members of parliament momuro nte corona rati na abanta bate bana pigatu mwakire chikura ngo pantile na pigatu mwakire Chris chikura family of them abatangani bamwakirete goko na abwatani ba Kenya Kwanza Osero mira na imtumane chama ya UDA kumwato mano ikirisho kama no mugakaraga tupaye chibesa na musato ndeta weka masakara iganya mayaga iga Osero mira umumuro yo Chris ichenaro ile laisa ine gotogambira nyamayaga iga laisa ini aye mambo leo na ibuba wadevanga ntoba zo field candidate ichomo muroyo ndote nere mota kwa ticket ya UDA SNGBT National Treasurer ya UDA Timbwa nonye nabo abwatani ba Azimio na baraboni go bamwetoko boko Chris Osiemo kulinda selichiko lyokubulia kiroge kyo inse kiama kire inse omobwa Azimio ekiama kia UPA gekurauna Amos Nyaribo elianyare koba ensemo ya balia bara bangi Toma kipati chide komaya na kipati kitayo asante amana yoko na kumaina na abantu babana bakwa na bakore kabagende chama ya wengi kwa Nyamira County Assembly ni UPA unasikia so ndio tunashikilia abantu bana bari mu biyomba ni certificate imbaho kutunya na ruto biko mu mate ka ingo tunya na ndio tunasikia mchonsi we support you as a kiama government UPA wanja boyo na ondo tagete kutirana UPA na mwana tugambe tokwega singao nonye obotutukanu borase kiombe kia IEBC amaisonsi nigarase kiama Chris Osiemara chikoire ticket yaye asobwamererio botindi borachikoba gati omobwa Azimio na boria bwa Kenya Kwanza Karibu mshike mkono juu Kristo kuripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven Miamano murikeito Ndemo Stephen nase oroboti ururikiranu tugutikana nayo nigo eyamateyemo korwase kenyoro kia bugetaorio tu asisa blockation ya Iranda ward ya Nyakoi bungi ya Kitutu Chache South erebirero kubwatikana no gosambwa kwe nyumba yabo obotko bugokiera rero kurengana nabwo nigo batereti bamanyetiyo yo sambete enyombeyo asinonya nababere bakwerera egatie mechando eria babere bawetera nigo bono baganirie obokonyi kurwase serikali nabo igo abasamaria baya murikeito dipo nasanya no roboti urwasobwagare nigo muichano monene oine kigubo tukobo kirerero asenkayo musae Kevin Nyakundi Nyachio amo no mungino Delphine Bwali kubwatekana no gosambwa kwe nyomba yabana babo nigo aherera ebikora aho byabere bikoine kiwa asenka yabo na bogeteri tugerimo ngonyora nga chinjugu cyane cyasari gukura umugondo cyabekirwe para goika na sengo soere kuchimwane nabona ichane terende ngateba ngarende ayo oyo gasi morarende libakare kuri rendo tigaigo narorege ngatigaigo amatuko naraka erange chwikibere nande nkonyoranga masaruri naro iyo mutina bekire paregere Chinsa mbeta aticha makarabati kanyoranga bambekire nande gocha senjira yana singo tambuka gochi ono rende nakuruabu nande na matuka arachire ande nabo geterende obutuko natabugete butuko boigoro cyarenge gendo kama saa 9 ngororo burabu ali mukungwa ko mulinga no mondo gutumurika etoji nando golimu kugosyomerio kanyora nenyombe koji rende to nsende no muichano manene sana lakini anda sande nkwira ne nyasaye mbijamona sende yari ko babana nabo bari manga tindo chinkingo kwana sai kenya bane bintu byarenge nyomba n'ibintu byarenge binge no ne chipanda no na bigete no ne chibese nchiko nyora na irwe kiombe ngachitigororo
nabo yani in fact ebintu ni ebinge byagierororo amate yenkeywe nigo yainekege korekyo ase batwara amabebe koreng'ana n'emichando y'obwoba abana bwe bagenderete gwetera abana baterete chintakana we kuri bakwete karisana babere bakwirwanirira berwanirire tukubukira rero Chinsa kianda gitokirite gato igwe bikuru gochikosoka isiko tomenya konyole chikoni yo mwana oyo minto yabana abachintakana iki ige kuwa ko muliro ige bwate to muliro omonene tutanyali kulimya emerangu igairete chitirise cherete ije kaleka no muliro igo chagete mapema na ndete muntu igo satumite kibiriti umuntu igabwacho sana petroli agachaka siara nyombe ngima nyombe ino abana bakorara babere abana babere nawe pikipiki korara nawe bintu byose bya chikoni chimesa chonse pake biroko pake gitanda pake moito pake kabati pake chisugulia kere ntukulia kwa bere chikoni kiria bangana bakora ndagera yonse no kialenge anaba ebachandegete ano yo monene agatige sukuru aganza kurendo yo mwaba aganza kogosi pikipiki che tara chali se tokorogo mutego abagaga aganza konya kwerwanirira iga ono ye ikeire ntuma etingikaenderete chinjugu jasimoirwe masarulia asambiru para agaba gusangane gitaseni kya Ndizi TV nigo batigarete ko bano moichano ase baburirwe nilichibu wetera obogima bamenyerete rende ngike kagandite kenyoreke ingi abana abagakorete onyaga kabate deni ya muntu agitago cha borongaire senge deni njale ngororo akanwe kubwale okolinga ntukenga buneke abana nyetale ngerusa bakando babo mwabo anga abana bonse no bakurete mabo akirende no yo nkagoserete tigajirende tusabana mabera kiriki ayambwato nyenete ni ayambwate imwaka negere tukurane komenta nayo nigo baru kuburia ukokonyoro bokonyi ase basabe serikali boyo gutinyo borendi asensemeywe elyogokeania ebikora byobosaria ende ngusaba serikali tugwate sia tubekero borendi kenyoreke kyabaireke bintu ne binge tokonya gukora koreruba twanya gukia bali onde bwansi byoli oranyore kelia bwate kelia so gwanja kwaye nabago totereria kere kitubwate na indu tuira ni enyomba rende abana baito banyale kuira nororo iko twatigire nyasaye lakini rende serikali tugusaba oborendi anna mono chikadi chigwa kumaiga mono chikadi chigwa kuna chichaletero bosalya bonene aba muri bakunyinya sole ebintu byakora cyusike kanisa agaiga nare bantu mbaye bakuru kanisa baremire kuripoteri gitaseni kya Ndizi TV kurwase kinyerukia bogetaoria tu kegutuka imeye sublocation ya Iranda imeye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu cha South imeye county ya Kisii iletalia nendipon asanya Mbia mano murikeito dipo na sanya se oroboti orurikiranu kubatkana nengwana y'umurayibense Dr. William Samuel RUTO aboritkoria Jumapili aso musangirekano bw'amasabo ensemo ya Nyantrago na nigo barengete koria ensemo asegetie chindege kirabege kwagachwa nigo bono umuchumbe bwebunge abonchari Charles Onchoke abereka wesokia na gukwanira enganeyo korengana na Onchoke nigatebire buna chipesa cyabere chigotumeka chinyinge aso bwagachi bwegeti na igoti kebwene reti konganywa kurwase ensemeyo nigaganire libagali ororo kurwewe obwagachi koera nabo igo obogose ogetie kigo chaka obokoreri nenchire moyo gokonya koreta magendero ase bunge abonchari nabo ige county ya Kisii matukabera ite ya gidomo mo cyane story abanchari negeti kendege gyasunika kyabera matuka mange utaranyoro bosipore bwenseye yakonyira abantu tari abagusiboka Gusii Nyamira na Kisii County na Waigo Homa Bay paka Migori Bomet and Kericho na bonongo tiwere nkuruswere enenga kia serikali yatumira nge chisiringe bilioni yamo kuru mwaka wechimi ibere na 14 kwikabona iga satiga yetanake kiriboto wa the Kenya Airports Authority yetenete bitv chindege ne na chisiringi milioni merongo kianda chibekira se budget kyaja gukora kwa sukwendege kikendege yekendega ne kingenjo mono monchari ntoyo gwenso boliwe osina kyokwana waitokole sabara geko babagusiba kondera manganaya tima itingo rekori present monchari yako garanje tima itimanganayo tinka anstise kwa amero kiarenge kwana mangani negetike rwese kerega bono kwani waitu kwa wanchari koline getike tigara sekere kara osukere gekorega se wenere
Muraibwese Dr. William Samuel Ruto nigo aburirie abantu anene kurwase gesaku kyaba Masai kwene kyabunangorenda bare amazingira na boigo egekoro nenchire yemo yogo konya koreta ababwatani kurwase chinsemo ao na boigo gokinia obotari gokwana chinga kekira naso musangirikano bogo chengera egekoro gose ma cultural week imeye county ya Narok. Ruto boigo nigo agania abananchi kogendera gusmeka emete aso bunge eriogo konya gutanga emechando au iyo yaberege koletwa kubwatikana nugonchorera kwerire. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya conservation, kulinda mazingira yetu, kulinda utamaduni wetu na kuhakikisha ya kwamba culture inaambatana na yale mambo ambayo yanakuwa sura ya taifa letu la Kenya. Nimekubali ya kwamba tutashirikiana, tuangalie ni vipi tunaweza kuendesha utalii, na hiyo utalii isiwe tu ni utalii ya mambo ya wanyama peke yao ama mambo ya beach kule Mombasa peke yake. Pia mbele na nyuma iwe ni mambo ya culture ya watu wa taifa letu la Kenya. Pale nyuma kulikuwa na matatizo ya kukata miti katika sehemu zetu za misitu ikiwemo msitu wa Mau. Lakini leo tumebadilisha mambo. Saa hizi tunaongea kupanda miti bilioni 15 na kuhakikisha kwamba tuko na miti ya kutosha. Na vile niliwaahidi, mambo ya Mau tumefunga kabisa. Hakuna mtu tena atarudi katika msitu wa Mau. Sisi tumesema msitu wa Mau na misitu mengine ya taifa letu la Kenya, msitu wa Kakamega, msitu wa kule Mount Kenya, haya misitu yote sasa kazi yetu imebaki ni kuweka ua ama kuweka fence, na tumetafuta marafiki, tunashirikiana na wao so that we can secure our forests and make Chinga kiechibaigo Ruto na bagakoria eira yo gocosira amagendro au ase gesaku kyaba Masai anene ogosirwa wetsemi askeriate babuna emeroberio yo BW'AMACHE GOSAMBWA-IRANDA na chikwagachwa yarabeka gokonya abasae aso kwenyorera obosemia igoro yobotumekibwe chinchera chiekerero nigate babuna obosemia obumbu chikokonya abasa bange aso konyora emeremo tariense ya Kenya yo kakorende ase chinse chinde eriyo ko bakonya barabo kwegendereria ase amatukari busyo. Tutaweka mpango wa ICT hub pale ambapo tutapanga ajira kupitia mitandao, teknolojia na makompyuta, kwa sababu marafiki wetu wengi wametupatia nafasi ya ajira. Marafiki wetu wa Marekani, marafiki wetu wa Ujerumani, marafiki wetu wa kutoka UAE, marafiki wetu wa kutoka Canada wamesema wanahitaji karibu vijana 1,000,000 watakaofanya kazi inaitwa digital jobs. Na ndio sababu tumesema tunatembeza mtandao kila mahali. We are working on fiber optic backbone to get to as many villages in Kenya as possible, ili vijana wetu wakiwemo vijana wa hapa, hata kama utaenda na shuka yako, uende na shuka yako, ufanye kuza kazi hapo kwa kompyuta, ufanye kazi Marekani ukiwa hapa nyumbani, na tuweke pesa katika mfuko, tufukuze umaskini katika taifa letu la Kenya. Omokonyi bw'Omuraibwese Rigathi Gachagua nigagenderete komochia enseme kwamiriria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya nemerobere yabo yo guturubania obokoreri bwe serikali askirata iruna nigo barengete kwerigeria libaga ase serikali ya Kenya Kwanza okwana chinga kekirana ase omuyega bwa matanga yokomoenia ani Musau oyorengina ombochumbe omwala constituency Vincent Musyoka nigo atebabuna tiwari gochakonyora libaga ase serikali akorende amabagara orona ya bari bayigenete obokoreri bwe serikali chinga kiecho nigaboririe abantu abange kwene kiabunango sira bare serikali erogikirania amagendero imense ya Kenya. Unajua nilisema namna hiyo wakanipigia kelele hiyo hati ya Azimio. Hii mtu anasema hii nchini ya shares, sijui nini. Sasa waliambia watu yao watupe kura yao. Sasa watu yao
marafiki yao hawaamini sisi, hawaamini mpango wetu wa kiuchumi. Sasa tutawaleta serikali, si watatuangusha? Hatuwezi. Sisi tunaleta wale wanatuamini, wale ambaye wanatuelewa, wale ambaye tutapelekana. Lakini kati ya hawa kuna watu wetu wazuri na tumewapatia kazi, kwa sababu kila pahali wako na watu. Hata kama wangetushinda hapa katika Rift Valley, wako na marafiki yao, wangekuja wachukue hawa, si ndio? Hawangechukua nyinyi. So wasituambie tutachukua nani. Sisi wenyewe tutaamua. Tutaweka kila mtu Kenya, tutaweka, lakini wachache. Wengi tutaweka pahali kura iko mzuri. Omwatoni General Justin Muturi nigo atuguteirare amang'ana buna serikali ya Kenya Kwanza yaberege kogenda mamincha na machiko yekigambiro gukwana samatanga yokomwenia omukansula Samuel Givinji imeye county ya Embu nigateba buna chingwana gati azimio la umoja One Kenya na boigo Kenya Kwanza nigo chirakoreke nabo chirakorekane asenchera ere yobwekiranu onye chinchera chibwenerete chigo chiakobwatiwa nigo atebire buna serikali asoburayi bwaye yaberege kobwatia bwekiranu amachikonsi yekegambiro. If you disagree because of an electoral process, there is no need of engaging in violence. You should never engage in violence because of a dispute relating to an electoral result. There are mechanisms provided for in the Constitution to challenge any electoral result. But at the same time, we must be prepared to accept the decisions that are made by our courts, even when we disagree, even when we don't like those judgments. But we obey the court orders. We have been obeying all the orders because we must promote constitutionalism. Abachumbe nigo bagikeire ogosaganwa komo woman representative we county ya Kirinyaga Jenjeri Maina ajingaki achiete korotota emeroberio y'amache asensemo ya Kerugoya yegotebekana gosie kwa no mugavana we county yo Ani Waiguru nigo bono bamumochirie omugavana Waiguru asekere bagoteba buna nere ukageire gutuma abasae abubabete bakumusagana Njeri amo nababwatani bande abo barengenere asekere baganiriye obutuki bw'imeke gimagokorwa negetambukiro kebwenerete koimukiwa nigo bayigo baganiriye ngana yoborendi bw'abana-siasa anene abasipati ko murekerwa ase obw'imeke gima irokene kyakera omwana-siasa nabwate oborendi ekinga kyagokora emirimo yaye Njeri nigagenderete kobwenie akingoma ase enyagetari ya Nairobi. Violence is violence, whether it happens in Kondele or it happens in Kerugoya. Mr. Speaker. So this atrocity which has been meted against our own colleague by the county governor of Kirinyaga or her agents needs to be investigated very, very expeditiously and stern action taken against the financiers and the perpetrators of this heinous act. We demand that the governor of Kirinyaga be summoned by the DCI so that she can record a statement and if possible be taken to court. Honorable Speaker, this brings this House to a serious conversation on the health of our politics when it comes to women. Honorable Speaker, it's a challenge many women face when they are doing politics. And Honorable Njeri is a member of the young parliamentarians in this House. I also want to take the toll of the minority leader, I'm the majority leader, to condemn and seriously condemn issue of attacking women when they are doing politics, Honorable Speaker. It is a shame that Honorable Njeri, who has a very small stature but very serious brains, can be attacked by goons, Honorable Speaker, while she's doing her work as the women rep for Kirinyaga. I take this opportunity to condemn seriously that attack and call for the highest office of the investigative organ of this country, Honorable Speaker, to expedite the investigation and give this House serious answers on what transpired.
Ne wizara yobochenu nigo yachakire OMOROBERIO bwokoenana chanjo ya polio imeye county ya Garissa magega y'omuchando yokororokana ase ensemeyo nakorengana n'abateneri kurwase wizara yo bakorawa na Mary Mudhoni Muriuki oyore omuliki omonene nigaterebna nigo barengete kwenana chanjo asabana wetani chimilioni 5.4 abo bare inse ye myaka 5 nigo boigo batebire nigo barachi gokora gusekwe na chanjo ase county au ejo chikageire kwenekia omochando yo nigo baburire abaiboli kwenekia bunango soke bare abana babo abo bare inse myaka 5 babe bakonyora chanjo ya polio. Of polio is through immunization, and it has to be done early, and it has to be done now. If we have to do this, and if we have to clear it, if we have to eradicate, then we have to do the campaign. And that is where the media, everybody is calling out on the media, the media, the media. Can you also be the media? Can you be part of the press? Can you be part of the campaign? After this, we must work out together and hold hands and ensure that we are talking and we are speaking in the same language. Nendeni mkawahamasishe Wakenya wote wajitokeze kwa wingi ili waweze kufaidika na huduma hii. Chanjo hii ambayo inaenda kutolewa ni chanjo ambayo ni bora na haina madhara yoyote. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tujitokeze kwa wingi. Chiamate abana bodaboda na boigo balia bonsi babete bakonyora OGOAKWA kubatkana n'umubasikano yobete gokoenekiwa asensemo ya Londiani chitarikinye chomutienyi ogatano na kabiri omwaka yega nigo bono babere bawakanwa chibesa chiabo chionsi korengana neira yabete kuliewa ne serikali ye county ya Nyamira echo chire chiringi chimilioni 14.5 nigaenekiwa n'umurikia se county ya Kericho oyote babuna babere bawakana chibesa chonsi egetambukiro kiabage kokerwane n'ababwatani ba boda boda abo bakambya mono gucyase eserikali yo. We want to confirm to the county and the residents of Kericho and also to the nation at large that we have fully compensated those who are involved in the fatal accident. Nimesimama hapa kudhibitisha kwamba kaunti ya Kericho imelipa zile bodaboda zilikuwa damage kwa ile ajali. Tunashukuru kama sekta ya bodaboda kwamba watu wetu wamelipa. Abantu babere nigo basiria amagimabo chine chinyomba wetani sano na Isato GOSAMBWA gatiabo ekanisa kobwatkana n'obusagani obwabo bokoenekiwa ase Chinsemo au aragatato imeye county ya Lamu nigo busagani obo bakageire gokorwa na bakagerwa bekyombekia Al-Shabaab nakorengana no konyi bwo commissioner ese sub county ya Lamu West Gabriel Kioni nigo baberabo baba bagosiria amagimabo chinga ki egari bari nete yabake gosaganwa emambia lero kurende ogosambwa w'ekinyomba nigo gwakorekanete abo osebutko bwokera lero ase Chinsemo au nonyana bonigo ebintu ebinge byabete bikoibwa asubusagani obugati abo etugo nabo igo endagera. Saa 3 usiku tuliweza kuvamiwa na watu wasiojulikana na wakaweza kufanya madhara haya. Nimejua tu baadaye kana kwamba wameteketeza kanisa, lakini walifika karibu na nyumbani wakateketeza manyumba ya majirani. Kulingana zile assessment ambayo tumefanya, kusema ukweli hali si mzuri. Takriban tunavyozungumza sasa hivi kuna mali tuseme kama mfano kuku karibu 42 wamechukuliwa, mbuzi karibu 22 pia nao wamebebwa. Asubuhi ya kuamkia leo ile ya panda nguo ilikuwa kama saa 8 za usiku pale katika kambi ya GSU. Baada ya hapo asubuhi ya leo pia kuna ripoti ya uvamizi katika barabara pale sehemu ya Nyongoro ambapo wamevamia ama waliweza kusimamisha lori na wakaua watu wawili.
Narayo na kwariganirete SMS ya Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobuikiranu ngo wakirangambia munaso gochora kuba nainje nambia munaso kubwatia EMERIBERIO ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii abasaki baito bari twabwatirana na barabnigo ngo bakirangambia muno asoko enekia amangana ya gwikire asenchera ere yobuikiranu nyarabuna EMERIBERIO yonsi nabo gotonyora sense moya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News abaigo ase umutandao Twitter nabo Twitter at Ndizi TV News eri togendere gusanga nabo igo kwemanyia amanke Petronira Mukeira nero enekia chibichanerio gichya wikeire asenchira ya bene asensemo ye bimanyererio ni gotwabwatirana nere Joshua Auta na ncheri tariane Everline Osero twarubo rigererubya nabo igo obutko burobotoereru